Club Junta. Mboyera nkunena kuti president wa dziko la Malawi atuluke akuti ayankhe pa mavuto amene akumana ndi Amalawi. Ndiye mafuna ndifunse kunena kuti bwanji inu nthawi imene mudali inu mboma simukayankha? Kodi Chakwera akababwera kuzayankha mayankha kuti chiyani? Ndikuphulitsa mabala, ndikuchapa mabala, ndikuongola mafupa. Ndiye mafuna ndikambe pano nene pano kuti MCP simayankho a Malawi, ndipo MCP ngati mukuzikonya kuti muzabwereranso mboma mukuoneka kuti ndino tozungulira mitu kwa basi. Makobiri amene mukupangira misonkhano ya atolankhani mukanangogawira wa misala azidyera. So Jonjo bwanji kuimba kwa Santa kumene huko. Lero kumfusa mwana wako muzi kunena kuti MCP ndi mayankho akhoza kupukusa mutu kuti no timadya ifeyo zinthu zosakhala bwino. Akuti amunanga mwayiwala posachedwa apa. Ade kuti siya ndi ana pano inu kakwatira kwa masanja mmatisiya muno mwa aino ya Chakwera aino achipani cha MCP timayankhula ife musamayendeyende mukuononga misonkho nthawi imene munkayendayenda kwambiri. Tinkati tikamayankhula ife amunyanane musapite kunja kumakakwera njinga inuyo munalibe mayankho yaye. Ndiye musabwere pano ndikumanena chipani cha TPP mukumanena kuti ayi chitipase mayankho inu mayankho ake mmatipasa kuti. Ndimafuna ndifunse pano kuti mayankho mmatipasa. Maesa Malawi amanena kuti musamayendeyende inu MCP takhalani pansi president wanu akhale mu ofesi. Koma timati tikangoyankhula choncho mama wake umpeza Chakwera wapita wakwera ndege wapita. Ndiye lero muzikanena kuti aya chipani cha TPP abwerese mayankho, profesa abwerese mayankho. Abweresa mayankho a mtundu wanji poti inu mmalepheraso kupereka mayankho. Chakoma lero chifukwa choti muli kunja kwa boma inu simuzabwereranso mboma yaye. Mawu amene obola ni mwina aziyankhula atupere kapena mawu amene obola aziyankhula akabambe. Msonkhano wanu watolankhani opanda mzeru uja akadakhala kuti mwina akuyankhula ndi atupere tikanati msonkhano watolankhani umenewu chifukwa choti wayankhula ndi atupere ndiye kuti mwina za mzeru zilimo. Akadakhala kuti msonkhano watolankhani umenewu uja wapangisa ndi kabambe tikananena kuti ayi kabambe wayankhula za nzeru pa msonkhano watolankhani. Koma inuyo afisi inu mwangotuluka kumene mboma ndiye muzikanena kuti abwera atiyankhe nkhani za mafuta, abwera atiyankhe nkhani za forex pamene inu mmalephera kupanga nthawi imene muli mboma nkhani za forex. Inu ndiolephera ndiye musamanene anzanu ya mwasi anzanu mwinaso anzanu akuyesesa kumbali yawo. Akuti amuna masiku ano ndi akathyali ama muthawa mkazi akaona kuti nyumba mwalo agalu wakuda. Amuna ena ndi akathyali nthawi yolima bambo amanamizira kudwala ati asalime ya. Ukathyali bambo kuwapangira anakombo
basi mapokoso nthawi yolima mapokoso wewe ndichoka pano ine ndichoka pano ine nthawi yolima imene ndichoka pano ine ndichoka pano ine mukangona kuti mkazi uja wakolola chimanga chake kumunda chaima basi muzabwera kusaona ananga atu 2 days 3 days abasi lero ndigona sindipita ya akuti ampeta nonse muchenjere amuna pano alusa kwambiri akuiwerenga mmene amaiwerengera chakwera ali mboma ukagula ferreza kubushale ndrama nkumagawana mutamangiseni amene asamana mizire kubwera kuzaonana yaya mumutamangisa amene adathawa nthawi imeneyo mukupanga mukugalauza mwaona kuti mwakolola kubwera apati andifuna kuzalira ananga ukadiyera chimanga chichikathapo kenaka upita sokasaka mkazi wina pusa kwambiri amuna upepera langa zina DJ Rodi na munyana netendeli mwezi atupere amuluzi ayankhula mawu anzeru kwambiri ena mwayi wako atenga mawu aja kuatembenusa koma ine munyana ne Rodi ne imatha kubwera nkuyamikira kunena kuti atupere muluzi wayankhula mawu amzeru kwambiri osati aja mawu aja ankayankhula kuti achakwera ndi amalume athu koma papa ayankhula mawu amzeru kwambiri atupere muluzi kunena kuti chuma chimene chikuvuta muno m'Malawi nkongofunikira tonsefe Amalawi tigwirane manja kuti tikonze chumachi sikuti tiwerengere kuti ife tili ku opposition ya koma tithandizane ndi boma kuyankhula kwa atupere muluzi kuti ife a UDF ifeyo monga ine president wa UDF ndikuona kuti tikuyenera kuti tithandizane ndi boma kuti muno m'Malawi zinthu ziyende bwino kwambiri pamene MCP akupita kukapanga msonkhano wa atolankhani ndiye kumanena kuti profesa abweretse mayankho ajese kabwera mkamwa monunkhamo akunkuyu akuyankhula ngati munthu wa mzero akunkuyu munali mboma inuyo munali mneneri wa boma munkayankhula zinthu zopusa anthu ankakuyankhulani inuyo akunkuyu lero muzikabwera pakumakanena kuti balaba wa mbuyano muzika yankha mirandu uko yalani witika uko ndikunenatu ndinu akunkuyo komanso ni mafula ndi auza chipani cha TPP kunena kuti taamangeni a MCP mwamange a MCP wabweze ndalama abweze madola amene iwana aba mwamange a MCP wabweze ndalama zonse zimene anaononga ndalama zijankagula mahewu kumagulira anyamata nkumapasa mulilongwe taamangeni a MCP watatengeni a MCP mwamange amenewo abweze ndalama zina za izo zili ndi iwowa ndalama zina ndizomwezi zikazembesedwa mu matrek ya chimangazi ndalama zina amene wanduna zimene zidali zakale za MCP zimazembeza ndalama mu ujeni mu matrek ya chimanga taamangeni anthu amene wabweze ndalama zimenezo abweze madolars amene koma poti ku DPP kusokuoneka ngati kuli anthu ena ake amene akudya limodzi ndi MCP aya siti kumanga aya ungondipaka sathumba limodzi la madolaro nanenso ndione kuti ndipanga bwanji kupusa kupepera kumpwambwana ndimafuna ndiauza chipani cha TPP kunena kuti boma ali mukafuna kugwesa mugwesa noka koma Malawi ochuluka kwambiri akukukondani kwa basi no chipani cha TPP
koma ngati kumunga gwese bomali mugwesa nokha chifukwa cha machito anu. Muli pakala ina mwa inuyo kumadye ndi omwe wa MCPwo. Ndifuna ndikuwuzeni kuti amalawi ochuluka kwambiri akamaona mukudya ndi MCP, amalawi ochuluka kwambiri sakukondwa ya. Tinafuna ife kumamva kuti ayi nduna imene inali yakale kunkuyu tamanga pa ndrama zonse zimene anaba. Nduna yakale ijayo ija Simplex chithyola banda uja tamanga amene uja chifukwa adavomereza kuti fertilizer akagudwe ku bushale. Ife tamanga ameneyo tifuna ndrama zimene ziyabwezi. Simplex chithyola banda uja tamanga amene uja chifukwa cha magalimoto 20 aja anagulira mwana wake aja. Tamanga amene ujayo ndiye kuti amalawi bwezi pano akuzowa kuti ayi achipani cha DPP akuthana ndi Katangale. Koma chifukwa kuti mukamanga anthu basi mukungu asiyaso. 2 days 3 days timva ya ampasa belo. Wapita nso ndipo kuna media ati akachezi. Wapita ku holiday. Munthu olako ukubawa misonkho ya Malawi. Koma kumamusiya kumapita kunja kumakacheza kumeneko. Kumakaononga be misonkho ya Malawi. Kupusa kupepera. Koma zote MCP zabwera somboma ndiye muiwale. Nimafuna ndikuuze lino achipani cha MCP inu ndiye simuzabwera ya. Ndipo kuti amalawi azafike point yoyiwala kuti ya MCP so ibwerere mboma ndiye mukunama. Tili pano tipakana matope. Kudali maprofeti onama kumanena ya MCP ilamulira mukapanda MCP kulamulira mbwere muzandidule mutu. Maprofeti amene atinani ati ya wasake tiwadule mizeni mitu. Jene so pano ndikunenera pano kuti MCP sizabwera asomboma ya. Ndipo lo muzipanga misonkhano ya atolankhani MCP muzipanga misonkhano ya atolankhani yo pasiku katatu. Nimafuna ndikuuze Jesse Kabwera kunena kuti muzipanga misonkhano ya atolankhani yo pasiku katatu. Akunkuyu muzipanga misonkhano ya atolankhani yo. Cholinga choti mwina mawairi siyena mmalawi muno nkutuku kako. Nangasiya atolankhani aja mukaita na kumene kuja ndi maalawansi komanso ndalama. Ndiye nimafuna ndikupempheni kunena kuti muzipanga misonkhano ya atolankhani yo koma inu zoti muzabwereranso mboma ndiye mukunama athu. Inuyo mukabwerere mboma inuyo inu mukunama kwambiri. Achimwena nanduza kuti ukulenga kwambiri. Ndipereke moni kwa Master Kamaisha Afanuelo Mzende Ganzani Chikaonda Adati Abwera Shikonde Machika Yohane Pongwe Plaza Mr. Flama Mulantire Moni Christopher Admin Wine Ayusufu pa radio long Jonathan Namiwa Mulantire Moni Says wa fika kutoka hapa na radio long Valentina one DJ Rodi na mwenye anani
ine ndubase nensomoni. Christopher Hane kuchokeranso ku Full North. Muli bwanja bwana ku Soweto. Blessings malingamo ndubase nensomoni. Robert Jirwa, Mr. Salim. Bwanje mndole kuti tisiyane pamene pamnali ndina wa DJ Rodi ne munyanane. Ule matembo wawa mumujere kimana